Ijiri ukwu my sister marry ya. Ọlụbe. Hey, my people, when dem don dey tell some guys, say make dem stop some certain things wey dem dey do, dem no dey know why dem dey warn them ahead of time. Now, see wetin this oga don go cause for himself. He go carry Prophet Ebuka Obi sister. His sister from Orlu, come use am doriele the girl. After he don doriele the girl, he still get mind dey tell the girl say he go pay later. Hey God, nothing person no go see for this. Nothing person no go see for this our country, Naija. Prophet Ebuka Obi don use the spiritual power, you know, come dey deal with am on wetin, based on wetin he do him sister. Now, this video go serve as a lesson to some of you. No be everybody wey you see you go just carry dey enter. Abeg, watch the full video. Make sure say you share am. Ị edinago nwaanyị ọzọ? Olee mgbe ị dinara last? Last week. Last month. Nwaanyị ọcha ka nke ojii ka ị dinara? O buru ibu. Chineke, awụna m ahụ, brother, biko, biko. Nwaanyị ị dinara ihe a last week, ọ dị ọcha ka ọ dị oji? Ọ dị ọcha, ọ dị ọcha, ọ dị ọcha. Olee ebe ị nọrọ dina ya? N'ụyọ m, n'ụyọ m, n'ụyọ m. N'ụyọ gị? Ee. Ụyọ gị, how many room dị ha? Ee, two rooms. Two rooms and parlour. Ee. Ka ị nọrọ dina ya? Ee. Ego ole ka i nyere ya mgbe ị dinachara ya? Ai, Chineke m, enye m ya ego, enye m ya ego, but emechara bịa nye ya ego later. Nwaanyị ebe, which state ka o si? Ai, onye Imo State, Orlu. Nwanne m ka ị dinara. Ai, biko, nna, biko. Nwanne m ka ị dinara. Ya bụ ihe siri ike o. Nwanne m. Etino. Part ya. O tiri na nke gị? Eh? O tiri ọnụ na part gị. Ị gba ya nkịtị. Mgbe ọ na-eti ya, i mee gịnị? I jere etino nwanne m. Eh? O, ya bụ ihe siri ike o. Nne m. I jere etino nwanne m. Ololololo, eh. Ai. Ololololo, eh. Okokoro, Ihe emechi ya ọzọ. Mba, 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 mba. I jere etino onye Orlu. Ai. I jiri ukwu my sister marry ya. Ai, Chineke m, nana. Ọlụbe anyị. Ama ihe mega m. Ama ihe mega m. Biko, biko, daddy. Ị chọrọ inwe ego? Ee. I wee jide ukwu my sister pịarie. Ee, biko, daddy, ama m ihe ga-eme m. Mmemme ihe ga-eme. I set you free. Ihe enwe ego. Edinazukwala nwaanyị ọzọ. O nwaanyị na-egbu akara aka. You are free in the name of Jesus. Ani yokokokoko, yeah, yeah. Okay, make I translate this video for people wey no understand Igbo. Prophet Ebuka Obi locate the young man in question. So he come dey ask the young man, say ever since when last wey he don go sleep with, you know, woman. Na him the guy dey talk say na since last month. So he come dey ask am say, where the person wey you go sleep with, where the person from? The guy come say na from Imo State. So e come happen say na Prophet Ebuka Obi state and from him village itself, Orlu. Na him Prophet Ebuka Obi say, eh, so na my sister you go carry dey do really? Omo, this one no be. Say na my sister you go carry dey, you know, dey kpokirikpo. So na so the man come dey beg say, abeg o, make you forgive am o. Say he no know wetin dey do am o. Say he no know, he no know, abeg make you forgive am, make you forgive am. The man don, e come be like person wey go carry, you know, onye army sister dey beat army person, him sister or him mother. So Prophet Ebuka Obi don dey come dey say, okay, make you no try that, come pray for am. That is what happened in this video. Abeg, if you don watch reach this part, no forget to share am, like, comment, make e go reach other people. It's fun. Sometimes I like the way they give him prophecy. He dey use joke dey tell you the truth, but if the boy is wise, he should keep to what he just told him. Not everything is not play anyway. He should just be serious, and so the prayer wey they just release on him go work for am. Abeg, share this video, make you like and comment for more video. I go bring una come more story.